Šveiki ja Voditška kosjaskäik . viimaks ometi tulite , kõnetas ülemleitnant Šveiki . ma tahan teiega rääkida . ärge seiske jälle nii lollakalt valvel , istuge Šveik ja jätke see just nii . pidage suu ja hoidke kõrvad lahti . kas teate , kus on kirali hiidest sobrone tänav ? jätke üks kord oma teate nalandikult , härra ooperileitnant ei tea . kui ei tea , siis öelgegi , et ei tea ja asi vaikselt . kirjutage endale kuskile paberile , Soproni tänav kuusteist . selles majas on rauakauplus . kas te teate , mis on rauakauplus ? härra Kotär , öelge jälle teate nalandikult , öelge , kas teate või ei tea . nii , kas teate , mis on rauakauplus ? teate , hüva see kauplus kuulub kellelegi ungarlasele , kaakonnile . kas teate , kes on ungarlane ? immel , härra Kotk , kas teate või ei tea ? teate , noh , hüva . kaupluse peal on teine korrus ja ta elab seal . kas teate seda ? no ei tea , kurat võtaks . no siis ma teen teile teatavaks , et ta elab seal . saite aru , saite , hüva . kui poleks saanud , laseksin teid kartsa panna kas märkisite üles , et selle tüübi nimi on kaakoni ? hüva , siis lähete homme hommikul nii kümne paiku alla linna , otsite selle maja üles , lähete teisele korrale ja annate selle kirja proua kaakonile . ülemliitnant Lukas lõi raha tasku lahti , ulatas Šveikile haigutades valge aadressita ümbriks see on väga tõsine asi , Šveik , õpetas teda , see ettevaatus pole iialgi ülearune ja nagu näete , pole sellepärast ümbrikul ka aadressi . ma jään teile kindlalt lootma , et viite kirja nagu kord ja kohus kätte . märkige endale veel üles , et selle daami nimi on Edelka . kirjutage proua Edelka Kakoni . ma ütlen veelkord , et kirja tuleb igal juhul täiesti salaja kätte anda ja vastust oodata , et te vastust peate ootama , see on kirjas öeldud . mis te veel tahate ? härra ülemleitnant , kui mulle vastust ei anta , mis ma siis teen ? pidage meelest , te peate iga hinna eest vastuse saama , vastas ülemleitnant ja haigutas jälle täie suuga . nüüd aga lähen magama , sest ma olen tänasest tõesti väga väsinud , mis me kõik ei joonud iga teine oleks pärast säärast õhtut ja ööd samuti väsinud . ülemleitnant Lukashil ei olnud algul mõtteski kuhugi kauemaks jääda . ta läks õhtul laagrist linna ainult selleks , et käia Kira- , Ungari teatris , kus mängiti mingisugust Ungari operetti , matsakate juudinäitlejannadega peamistes osades . juuditaride suurepärane eelis seisnes selles , et nad pildusid tantsides jalgu üles , neid ei katnud ei trikood ega püksid ja nad olid härrade ohvitseride edukama ligimeelitamise huvides end paljaks raseerinud nagu tatarlannad . rõdudel ei saadud sellest küll mingit naudingut , kuid see-eest oli seda rohkem nautida suurtükiväe ohvitseridel , kes istusid all partneris ja olid kogu selle ilu jälgimiseks käärpikk silmad kaasa võtnud ülemnäitant Lukasi see veetlev sigadus põrmugi ei huvitanud , sest riidehoiust laenatud teatripinokkel polnud akromaatiline ja ta nägi reite asemel vaid mingeid lillakaid liikuvaid laike . esimesele vaatusele järgnenud vaheajal kütkestas teda hoopis keegi daam keda saatis keskmistes aastates mees . ta tiris meest riidehoiu poole ja nõudis , et nad läheksid jalamaid koju , et tema ei hakka sääraseid asju vaatama . ta väljendas oma nõuet kaunis valjus saksa keeles , millele tema saatja vastas ungari keeles ja , ja inglise keeles , lähme pealegi , ma olen sinuga nõus . see on tõepoolest labane tükk . see on vasti vastas taam vihaselt , kui härra talle mantlit selga aitas . tema silmad lausa põlesid pahameeles säärase häbematuse üle . suured mustad silmad , mis sobisid hästi tema oivalise figuuriga . seejuures libistas ta pilgu ülemleitnant Lukashile ja teatas veel kord kategooriliselt vastik . tõepoolest vastik . see andis alguse lühikesele romaanile ülemleitnant Lukas uuris riidehoidjalt järele , et see oli Kaakoni abielupaar ja et mehel on Soproni tänavas number kuusteist rauakauplus . ta elab proua edelikaga teisel korral , lisas riidehoidja vana kupeldaja Moori täpsusega . proua on Sopronist pärit sakslane , mees aga on ungarlane , siin ju kõik veret segamini ülemliitnant Lukas võttis garderoobist oma sineli ja läks linna , kus ta suures ärts-härtsokk all põrihti veinikeldris ja kohvikus sai kokku mitme üheksakümne esimese polgu ohvitseriga ta rääkis vähe , kuid jõi seda rohkem ja arutas endamisi , mis ta peaks õieti kirjutama sellele rangele , moraalsele ja kaunile daamile , kes ahvatles seda palju enam kui kõik need püüneahvid kokku , nagu teised ohvitserid näitlejannasid , nimetasid . üsna ülevas meeleolus läks ülemleitnant Lukas väikesesse Püha Stepani ristikohvikusse , astus väikesesse üksikkabinetti ja kihutas sealt välja kellegi rumeenlanna , kes lubas eneseteenistus valmilt ihualasti võtta ja endaga teha , mida aga härrad soovivad . siis palus ülemleitnant Lukas endale tinti , sulgepaberit ja pudelikonjakit ning kirjutas hoolikalt kaaludes valmis kirja , mis talle endale näis kõigist eales kirjutatud kirjadest kõige ilusamana armuline proua , ma olin eile Linnateatris etendusel , mis teid nii sügavalt pahandas . ma jälgisin teid juba kogu esimese vaatuse , teid ja teie abikaasat , nagu ma märkasin . aga mis mehesse puutub , mis õigusega on säärasel tüübil nii veetlev naine , küsis ülemleitnant Lukas iseendalt . see mees näeb välja nagu karvadest puhtaks kaabitud pavjan , ta kirjutas edasi . Teie abikasa jälgis suurima huviga neid jälkusid , mida esitati laval ja mis teis armuline proua äratasid vastikust , sest see polnud kunst , vaid inimese kõige intiimsemate tunnete võigas üles pitsutamine . on sellel naisel aga rinna , arutas ülemleitnant Lukašendomisi . ainult julgesti edasi andke mulle andeks , armuline proua , et mina teile tundmatu inimene olen nii avameelne teie ees . ma olen kindel , et teie härra abikaasa on suur egoist , kes teid , armuline proua , viib vaid enda huvides neile teatrietendustele , mis vastavad üksnes tema maitsele . ma armastan otsekohesust , ega ma ei taha sugugi teie ära ellu tungida , aga mu sooviks on kõnelda teiega nelja silma all puhtast kunstist ai , ai , ai , ai , oot , oot , oot, oot , siinsetes hotellides see ei kõlba , arutas ülemleitnant , ma peaksin ta viini viima , võtan endale komandeeringu ja seepärast julgen ma armuline proua paluda teilt kohtamist , et me võiksime ausal viisil lähemalt tuttavaks saada . ma loodan , et te ei loobu kohtamisest sellega , keda juba lähemal ajal ootavad rasked sõjakäigud ja kes teie armuliku nõusoleku puhul hoiaks lahingute tules kõige kaunima mälestuse hinges . kes sai minust aru , nagu mina temastki . Teie otsus on mulle käsuks , teie vastus otsustavaks hetkeks minu elus . ta kirjutas alla tegi konjakipudelile põhja peale , tellis veel ühe pudeli , jõi ühe klaasikese teise järel ning valas iga lause juures siiraid pisaraid , kui ta viimased read veel kord üle luges .